Samung chapter 2 verse 43 to 47. Chung horok ni yaktei hawo nukjaya samung bai wanama singsa samung gobang ma khlaijaka aboni bagino jotoni bukhao wanama hapkha poito khlainai rok bebakno thanchake tonglai rurukha phia jani ja tongma jora tei abono bebakni hwnei bukha romoi tonglaio boro sampoti bai tongma joratei phalbai o rangno jani ja nangtei banta kheruo borok nuktharo sal brum brum kuthum laimang tongkha phia borok kha sutrangkhe khapang srangai nok brum brum chalayo borok kaitono loblayo phia borok bai kaham hunjago muthangjaknai rokno subrai sal brum brum borokni bisingo sitogo kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtei jongjotoni saka kaitor kotal ke hamari khlaithung amen.